Ya, pamawinan kadi asapunika napi? Duaning kadi asapunika. Pamekas. Inggih wéh ada ring dini. Ngiring sapamargan Ida Betara Agung. Suruh Ratu Betara Agung. Mangdané nénten titiang kekéné kacaukin pangilo-ilo. Nénten kekéné sakera antuk wibawan Ida. Ida mapupasih Sri Aji Dalem Ketut Kresna Kabakti. Dalem Ketut makénten panganoh jagat. Wénten raris iriki ring jagat Baliné. Nagingin kadi pakarsan sira Rakriana Raja Mada. Suni punika saking jagat Jawa Wétan, Wiluwa Tirta, mriki ngrajeg ring jagat Bali. Ri sampun rauh iriki ring jagat Bali, jeg makaluk jagat kéné. Bali kaja, Bali kelod, Bali kangin, katekaning Bali kauh. Tan satinut ring linggih Ida Betara Dalem Ketut. Nika duaning sira Dalem Ketut ngutus Rakriana Ulung mangkat kemu ka Jawa Wétan Wiluwa Tirta, nangkil ring ajeng Rakriana Mada. Rakriana Ulung nénten ja tios. Tung cimaksana. Nang kaping enam, tung kadi caya sakti. Tangkil kemu ka Jawa Wétan Wiluwa Tirta, tangkil ring ajeng Gajah Mada. Sampun nampi raris baos Ida Rakriana Mada. Nah, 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 nah. Paman, paman, patih belum. Né ada né jani Dalem Ketut dini jagat Bali né. Yén lah kekangkang, Paman. Lah, lah, lah kekangkang. Jani sing trima Dalem Ketut dini jagat Bali. Yén né patut bertanggung jawab. Lah, né bakal bertanggung jawab. Né ada Raja Busana. Muang keris, mapesengan kilobar, désané punut pamané kemu ka jagat Bali. Raris kepunut Raja Busana punika ka jagat Bali né. Jegrep sirep jagat, wénten bani niwal ring linggih Ida Betara Dalem Ketut. Halo. Wénten pinunas pajak, pajak Bali kula né. Ratu Betara Dwagung. Titiang pacang ngiring sapunapi kayun Palungguh Barat. Kémaon wénten pinunas titiang. Mangdané kaping siki Ratu setata nginutin napi sané sampun katami ring jagat Bali. Wénten parhyangan di pesakit. Wénten san-san kahyangan sami. Ledang Palungguh Ratu ngaji. Ledang aturang bakti. Wénten tunas pajak-pajak Bali mula né. Kaping kalih. Titiang pinaka pajak Bali mula. Mangdané madué tegak. Icén titiang jabatan. Wah. Yan sapunika pinunas. Yéh, kapica raris olih Ida Betara Dalem. Nika, nika sané mawi ngantos mangkin. Jagat duéné tetep. Wah, wah, wah. Sané mangkin buat mangkat Ida Betara Dalem. Macam aturan yadnya. Lah, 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 lah. Sripati. Ayo, ini. Saya tuh. Tolih, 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 tolih. Oh, oleh saka, oleh saka, oleh, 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 oleh. Model del. Del, del, tuh. Aduh, sinar. Makanya saka. Itu Nirja Weda Sruti. Itu. Gedé kan? Nirja. Oh, apa lah? Weda Sruti, ya. Jan itu sang. Menghadapan sekali melawan sekali. Oh, ning ngadep sekali. Oh, ning ngadep maciri, curi. Nak mula pengawin, nak mula di Nggih. Tuhan Sang Hyang Weda Paripurna Prasida Maha Sedana Sang Hyang Ityasa muah Sang Hyang Purana. Mawit sastra ngraos tiang rajin beda nak mula pengawin mula ring Ityasa. Ityasa malu rajin. Sako, sako malu rajin. Sako ning turun. Mapan atau Mahabrata. Ané patut raos ring désa Pakraman. Patut lamun tetulan sira, Dut. Nah, Dut. Iya. Ada apa peragaan tinggal, Dut? Ada begini lah, Dut. Ada apa? Jaya, amin. Lawan. Tuh, cing senar ada sebut, keng, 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 cing merta, tuh. Tuh, pinaka merta. Merta jagat, kebetulan itu aja maju, artinya sebut cing mara moyangnya ujang. Kéné demen ati nincak-nincak, sing demen ati ci saya itu. Iya. Sing demen ati ci. Nincak. Oh, nincak ini sing demen ati ci. Beli ini di ini, sing mau kita beli, sing beli itu. Duh, duh, bijang demen nincak di Puri Sutran. Demen sing nincak. Nolih nyingak wewangun itu. Eh, saja. Né pemadan karang sikut satak. Karang sikut satak, eh? Tongosné di panca krama. Tongosné di panca krama. Ah, apa karang sikut satak? Apa karang sikut satak itu? Nang kutek nang satak. Angka dadua misi nol dadua. Tuh, wah, dadang dadua. Angka dua misi nol dadua. Wah, dadi dadi dadua. Duur jang besik, betén jang besik. Duur jang besik, betén jang besik. Ané duur masuara ang, ané betén masuara ang. Ané duur masuara ang, ané betén masuara ang. Ang ané duur madan Bindu Amerta. Ang ané duur madan Bindu Amerta. Kéto. Bah ané betén madan Ida Amerta. Bah ané di betén madan Ida Amerta. Sawiréh di betén ada peteng. Di betén ada peteng. Apa werdian Ida Amerta? Apa werdian? Sarwa entik. Soroh sarwa entik-entik. Soroh sarwa entik-entik werdian. Pala dija, pala bungkah, pala gandum, to né werdian. To né werdian. Ané duur, to. Ané duur. Apa né werdian? Apa werdian to Ida Amerta? Apa werdian to né werdian? Werdian, ané werdian. Oh, werdian ané betén. Mawinan nganggo amerta ke manusia. Ané werdian, werdian to soroh rasa. Soroh rasa. Mentik soroh lalah, mentik soroh pait, mentik soroh sepet, mentik soroh manis, mentik soroh masem. Sad rasa isian ke manusia. Sad rasa isian ke manusia. Sawiréh ia metuang soroh rasa, marasa ia mapiukan, mawinan ada yadnya. Coba mawinan ada yadnya, cara janiné sawiréh manusia marasa mapiukan. Ana mara jatma tan mapiutang, tapa yoga lan semadi. Pang sing ilatang ucapin terima kasih, mawinan ada yadnya. Yén ucap rasa, ucap terima kasih. Saja. Né ba panca krama. Panca krama. Anggo beli ke Pancasila. Anggo beli ke Pancasila. Panca krama, anggo beli ke Pancasila. Panca krama. Panca krama manut pisan dasar jagat ring Bali. Mungguing karmané sapisan kala bakti ring Hyang Widi. Panungsung iraga teleb ring Hyang Widi, ngaturang bakti kén Ida Sang Hyang Widi. Ngaturang bakti. Ada ané madan sanggah utawi mrajan. Mrajan utawi sanggah. Yang secara umum kan Pancasila, Roh. Pancasila satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Yang ada di Bali teleb bakti ring Ida Sang Hyang. Teleb bakti ring Ida Sang Hyang Widi, tumuasné sanggah. Kemanusan ping kalih, persatuané kaping. Kemanusan nomor dua. Di bale dangin. Apa pidandan manusa di bale dangin? Yén pidandan manusa di bale dangin, pang sinawang. Uli. Oh, mara lekad. Kira? Amat 3 bulan. Oh. Menék motor. Gila motor. Oh. Kayak mati di bale dangin. Oh, jo madan peradaban manusia, kemanusiaan yang beradab. Kemanusiaan yang beradab. Di bale dangin, tongos deh. Dangin, oh, adan balé adat, sinawang. Tongos, laksanayang upacara adat. Oh. Persatuan kaping telu. Persatuan kaping telu. Macihna maciri ring di Kori Kuati. Madédél, biar medot. Do cihnan Kori Kuati. Do Kori Kuati. Do simbol perusa kelawan pranama. Kori Kuati simbol perusa kelawan pranama. Lawan kamu bang, lawan kamu musik. Do ya. Yan urin dadi, urin dadi, dadi, siapa? Mai, jadi ngomong segala kono-kono. Oh, ya, pang harus ada pelunas. Iya, dadi urin, no. Nek kono-kono. Mbah. Dia jangan ngawang-ngawang. Pangajarin Sri Aji Kama Tantra maka nglarang ngati putra sané utama. Pang kéto sang pajalan raga saponén udian-udian. Mara séda Sang Surya Damar, mara bangun Sang Wayan, udian untuk sing karuan-karuan. Kéto cara jani kénkén, Ci. Raga ngaé panak putra saputra, pang ngelah panak Sadu Gunawan. Pang sing dibekelih jak pragat ngentén wong baju kéto. Pang sing kecil aja lah ramane ya. Oh, ya sing sepan bana sing mai, apa ndangin menit. Apa mundur? Sing kéto. Meras cincin rahayu. Adapun upakara mara lantasan makama ban makama petang. Nggih. Oh, nyak kuwi. Kerakyatan kaping empat. Kerakyatan nomor empat. Tongos di balé dauh. Di balé dauh, mapan ada balé dauh. Tongos tambah ketimbang rembug. Miarta kang wong Gusti upaham. Wong kerta luh cita ngarania durantara mangguhaken baya. Artiné, Dut? Dija ja ada demen nak matetimbang, demen marembug ngalih solusi ané madan patuh. Né patongosné dini. Di balé dauh tongosné. Wong kerta luh cita ngarania to ané madan kerta. Kerta pidabdab luh luih cita pikayun. Yén suba pidabdab sangkaning pikayun sané rahayu, durang tara pangguh akad baya. Sing kal bakal nepuk akad baya. Né tongosné dini ya. Di mana tahu tongos? Oh, ya, sila kuat apa? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Ya, itu. Bungut cia itu. Sekat bungut cia orangnya itu. Keadilan kaping lima. Keadilan nomor lima. Tongosné di pon, tongos pejangkepné ditu. Tongos pejangkepné di pon. Iya, jukut pas baé sama. Tegahan jani ngelawar kan tadi bas liu, Jeng. Sing dadi to. Sing dadi. Yén lebihan tabia. Ada. Oh, kawan. Yén lebihan iya. Maka. Yén lebihan gedé. Ah, andé. Oh, nak keadilan harus gitu. Keadilan di pon. Wéh. Duh, duh, duh. Miwah makmur jineng dong dadi engsap jineng sing dadi engsap. Ini dia kaya jineng. Dong engsap kok. Ané madan jineng. Jineng itu? Terumbu. Terumbu. Ané madan terumbu. Madan terumbu. Karo embu. Karo embu. Di déwék kan jak dulu ning ambang. Sri lawaning Sri Sedana. Sri lawan Sri Sedana. Sri itu? Sri itu aku makmur depan rumah aku. Sedana pipis. Pipis. Wéh. Tut. Lengken. Yén kéné tegaé to. Iya. Nah, demen ati to. Demen beli. Yén beli mai lho, mai pokok mai banci. Yén beli mai ngigel sana to. Ah. Apa gue mah maju. Iya. Patut mau payas to beli mai to. Apa gue yo beli payas to. Sing, si patut. Beli kan udah. Nah, mana sabuin mau ya do ya do. Sekan yang balik si ada udah pakai nih. Ada udah di berat dong. Boleh malu mantu dong. Nah, siapa tahu kan. Aku udah pusing ngobrol lu. Kéné udah nih. Nak Jawa oleh dong karyo sudah jadi. Tolong gantilah udang ki. Ibi ngigel, Juni ngigel, Mang Inong ngigel. Mampis mending lah kodek. Kadang ibu mau makan ayam baik loh. Api sesai ajak di cang ngigel kemu mai man sesari man ngidih pipis patut anggo rada udang. Nah, bener. Roas nih ya. Nindén. Nindén. Mapan ada roas nanang né Pak Ketut. Suwun ngigel satmaka tiang man pebungah kena niki wénten sarin canang limang widang mangda wénten nang numbas wédang semeng Ketut né seka. Sing ada catunéna niki wénten sarin canang limang widang mangda wénten nang mrada udang karo Ketut né seka. Né boci lemo. Cang nak satya kén raos anak kéto cang. Oh, satya kén raos anak né boci sing kena. Semang jago bangun beli kopi. Bener kurang cima kang kéné. Iya. Man pis dadi angon, pis ibo kan angon. Kita kurang cie. Kéné boci sing bisa pang idup pang cara di matian damo nah. Iya, no, matian damo. Lawan tu matian damo kan. Iya, no. Iya, apa sih lagu muncul. Mau. Kita dini ada damo, mau ibo. Mau dah. Paman, redes. Paman, redes, pengen nih. Hidup kita ada tepung kembar kéné. Kéweh, urusan. Geng-geng, jadi tepung kembar. Iya, tepung kembar. Geng-geng, upin tepung. Terus kita upin, jak kita ulung, kan. Tahu hidup kita. Tapi kéné, udang cang apa masih orang kena reda dana dini. Berapa orang? Sing ada yang orang lah, udang masih orang, nganggo ya udang, ya walaupun. Beli ngetarang ngeros udang, ketawang beli déwan udang. Yang si déwa udang jadi serap. Udang mabutuh telu Trimurti déwan udang. Brahma, Wisnu, Siwa. Brahma panglah bena yasa, panglah bena kedik, mawinan suud seseman, jalaning sajeroning idup. Disupa bena ngelah yasa, disupa mula nak kedik. Patut diarep wang pituduh Sang Hyang Wisnu. Yén suba panumayané patut mulih lebur ya. Terumah mangmati Siwa jalan. Yén udang-udang nak ulaka kéngkén sesaat udang ya. Men kéngkén saat. Sesaat nyeta pawak Winu, tanggun sesaat nyeta pawak ada Candra. Tutup udang pawak Nanda, ongkara pawak udang. Widih, masih batin mas undi. Yén sang maraga mangku mabrongkos udang, dong nak Siwa Lingga praga antep. Siwa Lingga? Ah. Nah, beli takon. Iya. Tuni mada kadini ada udang praga brongkos. Masalah sing. Begitu. Bodane. Sepan-sepan itu wedi nah. Cuman kéngkén ci topéng mani. Wah, kéné sing ada nak di Bali mau nganggo, sing nganggo pituduh sastra. Gawat ki, Bung. Oh, ya, Mas Sastra. Nah, kéné kan, Jon. Iya. Maksudnya liu ci nyatu. Kok ke satu adi gén ci Betara Siwa, Betara Wisnu, kita utang gitu. Tetep. Celak kecil campur. Mana-mana cek kijang di tua di yang pang di ngolap. Halo. Saksi wimbaning data misi banyu, lan asing suci nirmalane Siwa. Banyu yéh mawadah sanggu bakal bulan malawah. Dah. Kondén karuan. Ban yéh ada di Lebong Kawulan sing marawat, kondén masih karuan. Diastun, Bu. Diastun Lebong Kawadah yo. Diastun dijak kain sampi yéh. Yén boyén ning nak melawat masih. Melawat bulan, eh? Melawat. Yang babi pulang anggo bulu, apa kerana? Oh, kerana, babi anggo. Babi anggo bulu, anggo beli pang peno, jangan beli jadi di Natal Pura Uyut desa. Jeno, kengken. Coba anggo beli. Coba anggo. Nih, di kepias, nih, di kepelinggih. Sing ada nang uyut. Sawiréh ke kelebur, di kanang manusia. Awak manusia di kelebur. Beli nyatuang, oh, marah ke pemimpin, oh. Man. Pemimpin kan orang. Yén bena lakar raos manik-manik kena malu di tengah pasang, eh. Mapan ada kayu buat manah raos susup kén peminah, eh. Yén peminah rahayu bakal nyusup raos, raos rahayu ya masih bakal nyusup. Yén nyusup peminah beli, kén peminah tan rahayu. Kén peminah tan rahayu. Rahayu masih bisa. Mawin pamani raga patut dapur. Yang wayang ngunjilaken ikang wejar kidiro mari kana ngatur daya. Man. Yén bena lakar raos kena malu di tengah pasang, eh. Ben kuang bena lakar raos. Uling jani bena patut ngenah nisin raos nekal pasang. Ben kuang. Pang bisa raga nuntut hasil mangketa, nah. Sing pang bisa raga matimpal, yén patut ajak matimpal. Kéngkén ke pasal nih. Nah, urip kumisra lawan kayu mati mengerbo masakan sianto. Man, man, man. Yén bena nimpal nak buduh, kén bena bareng buduh. Ben mani anak nak bisa aja. Kén bena bareng bisa. Patuh kita ke pasil. Yén bena dadi ke pasil mentik di punyan mati, kén bena bareng mati. Betul ya. Bak punyan idup aku mentik. Kén bena bareng idup. Sepet-sepet ke maksudnya tu. Oh. Deh, dia nyatu deh. Sing deh, wal deh bahasa. Beli ngawas pemimpin. Man. Ida Betara Dalem nak ulat masa pemargaan Ida Sang Hyang Siwa kayaknya ada Siwa. Ulat, marga Sang Hyang Siwa. Ulat. Tiang di maca di Parwa. Maca apa sih? Bingung no, Ten. Jeng-jeng pemargaan Ida Sang Hyang Siwa sané suba liwat. Ubak pasih di kesianamu bakal muter Gunung Mahameru. Pang metuan ameto. Di mana, di mana? Apa gitu? Adi bisa Betara Siwa ngubak pasih. Menang dia Betara Siwa ngubak pasih. Mapan yang ngubak pasih, dadua boleh. Ikut tuh, Gus. Dadua boleh. Iya. Bisa? Bisa. Dadua. Amerta. Angen-angen. Cang jani matakon kéto. Misia kusuma. Oh, ané jani misia kusuma. Nak mula ubak lamun dadi pemimpin. Wah, misia, misia ini nak tanggung jawab. Dia nak tanggung jawab. Dia itu nak tanggung jawab pemimpin. Dia yang dewasa, jadi orang misia. Jani ada nyak pemimpin jalan desa. Makane Dewa Yadnya itu. Mangda sekolah di jagat. Mamanto sira sinunggal. Dasar. Dasar pertama ada, ada, ada. Terus sing dasar. Jangan ada ratu kewenangan di sekolah mawin tak meriang. Oh, waduh, kulit. Jangan awet rapi sampai besok. Sana. Nggih. Sing ada, ada. Sing ada banyak. Aja banyak, eh. Ini kita main di puri. Jangan kata apa? Jangan kata. Hah? Live cuman channel. Tembok. Tangga bubuh. Memek sing. Memek sing mau. Tadi. Nah, nama kayak ngelorang, kenceng memek, nama sing ngelorang, memek kono kan mau sing rumah. Dewa Dewi Pradosaya Namaha. Lah orang dalam sih. Yo, bisa. Reka, reka. Yo, mending. Yo, mending. Coba, coba. Lupa, ada itu kan sing hilang. Yang di Sekagong, tukang kajar, kan. Main malu, main malu. Main malu. Oh, udah ci deh. Main, main nih. Iya kan? Gara-gara ci tukang kajar panik malu koki. Tukang kajar, kan. Angkat kuat tukang kajar. Nggih. Angkat kuat. Waduh, waduh. Tukang tahu. Tukang kajar tuh. Kena tengah, kena orang menang tuh. Oh, oh, oh. Penyambut tukang kajaran, oh. Oh, halus nyenang yang Jawa, kita dapat. Tukang kajar tadi tuh. Itu bagus tuh. Aduh. Semua. Tukang kajar, tukang kajar. Yang tuh. Ang enduk-enduk kayak gitu. Nyang dia mau. Yang depan tukang aduk. Manor. Hah? Aduk. Bertiga nih. Tukang aduk-aduk. Oh, tukang aduk-aduk. Weh. Ini luwih jajal bukit. Ini luwih jajal. Ini hebat. Sing keluar pada, Yang? Hah? Sing keluarnya? Ah, keluar. Makan dulu. Ini dah ngasih. Nah, mapana banyak-banyak kali bakal ngayah kali gitu loh. Ah, kene. Iya. Gua mau kejang ayam nih. Iya. Gua mau kejang. Mau kejang ayam. Gua mau kejang ayam nih. Menitung dia. Menitung gini. Iya. Mapan yang nama yadnya. Oh, ajeng kidung benar. Iya. Ajeng kidung. Ajeng kidung benar. Oh. Bang maju. Lah tua-tua bang maju. Oh. Wah. Jauh, cik. Cik, dengan kene. Dadak wis kegong, mau apa ini, nah? Iya. Nang awak. Wah, begitu aja ngomong. Simpan dulu, ya, anu kece, udah basah, udah kering. Tuh. Cek makan lagi di Bandung kene. Kalau sing cek makan di Bandung, modal-modal, mau bisa dong cek di Bandung. Itu tuh mau jatuh. Ayo tekan pasar. Oh. Itu di jalan kencang. Ada lingsir-lingsir main ayah. Oh. Bang seken jadi ayah-ayah nih. Bang ada pengayah apa bang misi masih ke kidung udah bedek kok. Jabrakan dengan duet kok. Seket kali ini. Ini di mana nih gede? Mapan di Gunung Sastra tamu. Apa wila? Mapan ditu tongosane patut. Itu tongosne patut sing itu ya, Kak. Ha. Apa ilang? Tetujon manusa idup. Kéto tujuan manusa idup. Oh, kéto ya, Pak. Idup kadi ilalang. Patuh manusané cara idup cara lalang, ilalang ambang to deh, Pak. Mangan tajep di nu cenik. Mangan koné ajak tajep di nu siamané, maksudnya. Dadi puntul di supané betua. Wih, puntul koné di betua, kéto gedé, Kak. Kéto, Kak. Anggo jadi ditu. Wadah. Sing gampang-gampang. Nyén macam-macam begabuan. Wah. Ngéngén saja, Kak. Idup asah mati ki sing kaé. Wih. Kak. Yang sing ada cang ada sing di. Ada di lemo kéngkén. Sing mula lemo merekak dadi lemo. Wih. Ini. Ini mula. Sing tawang sing bisa. Ini bajak. Basang panas. Ini bajak ngayah ambil mulas. Basang panas sing kéné. Ya, basang. Ah, dadong cambul panak sing ada jumah. Kak, oh, benar-benar. Iya. Yén kengayah kemuri nak ada masalah ada karya, dong misi ngambul. Nah, kéngkén aja dadong, eh. Yang sing ingat-ingat mau ganti, dah. Takeh kan ini anak tua. Yang sing ingat-ingat ganti. Nu wasane idang. Iya. Nu wasane idang. Hah? Nu wasane idang, Alé. Ada. Beh. Yang ada sekali sing banjir, telepon. Ada. Sina. Banjir, kawak, keselelek. Mampu. Tetap demen sing ngaku-ngaku. Cepat menjadi dia. Cepat, eh. Tidak, tidak, ngabas. Ya, ngabas. Saya ring tubuh karang. Wah, tidak bener kok, eh. Hei, ngaret di gas tok, sing ada. Dia ngabas. Artinya nana Jepang di dia kan mau marit gitu. Ah, di dia ngabas ada nang luang arep. Nana Jepang di luang arep maksudnya gini. Jepang ini maksudnya. Maksudnya Jepang ini kita orang nana Jepang. Jepang ini rumah. Itu Jepang, Jepang ada itu. Oh, kan ada Jepang maksudnya. Ini belakang mangkin. Ring jagat segala. Ada wong sing ngambul panak sing ada jumah. Ada wong ngambul panak sing ada jumah. Panak mau kejang sukses. Wih, hebat, hebat. Cang lah panak sukses, kita semua ada cang. Kejang sukses panak. Mana di itu? Ane pertama lah usaha minyak jadi di Sumatera. Usaha minyak kan? Sumatera. Sumatera lah usaha minyak. Dagang is gas. Ane nomor dua, lah bisnis karet di Kalimantan. Hebat, weh. Hebat. Hebat motor bisnis karet. Mangda sekaya mangaya baktine pada kakang. Ring perantenan ring dapur. Sang Sampun pada secara patni. Asa asa paripurna. Bakti malarapan suci. Rahayu, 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 sareng sami. Iringan sampun prasida mangaturang ayah. Rayap segahan-segahan sami. Iya, ngobrol kita sukses. Paling cenik dia mah gaya maling. Jangan bukan dia ngobrol, sih ngobrol. Orin dia. Jani ba tenang gitu. Ba tenang. Ah, nyampat sing tenang. Bagia itu kan kata ya. Ada kita. Di Banjar Ular. Di Banjar Ular. Dengan anak. Semang ora benamu. Sida. Man, man. Mau jalan, mau kencang. Lan tangkil sida pramana sida karya. Itu jani tangkil. Tangkil saklek pekerjaan pembangunan. Dan tangkil pekerjaan. Yo, aing, aing, badan tuar. Wah, pidake terus, wah, pidake terus, pedal paling muncul badan. Jadi, ki kapan sampun cakep sama ya, mantep, sida, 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 dikon, sahanane ya, terus, terus, udah. Om titi sami menawi piranti pamusisan pun siaga. Kawitin antuk malinggih sané becik, ngulangin pikayun, malarapan antuk asan. Pranayama. Karo sudana. Nggih, ngiring asap-asapin kara kalih, asap ring prarai, ring angga sarira, ngiring ngawit antuk sembah puyung. Sembah puyung ngawit. Lantur mapiranti antuk sekar panget bakti ring Ida Sang Hyang Siwa Raditya. Ngiring asapin sekar raris munggah ngawit. Lantur mapiranti antuk sekar, pangiat bakti ring Ida Hyang Luhur Akasa, taler Hyang Ibu Pertiwi. Mapiranti antuk sekar. Ngiring asapin sekar, raris munggah ngawit. Lantur mapiranti antuk sekar, pangiat bakti ring Ida Hyang Mahagiripati, taler ring Ida Hyang Catur Dewi. Nggih, asap-asapin sekar, munggah ngawit. Om Mahagiripati Dewam Lokanata Jagatpati Sakti Mantra Mahawiryam Jenaka Mantra Jiwa Atma. Om Mahagiripati Dipate Namaha. Om Catur Dewi Mahadewi Catur Asrama Bebani Siwa Jagatpati Dewi Durga Masariram Durga. Om Catur Dewi Dipate Namaha. Om Anugerah Amerta Sarwalara Winasanam. Om Brahma Prajapati serta Swayambhuharam Beguru Pagoyoni Catur serta Wasra Brahma segala Anugerah Sang Hyang Prajapati, Anugerah Sang Ratu Hyang Lundun, Catur Dewi Lundun. Om Anugerah Sang Ratu Hyang Betari Dalem Tengah. Tedun sumpah kini pinaka tapa padan Ida Betara Betari sami. Lantur, pangiat bakti Ida Betara Kawitan, Betara Hyang piranti antuk kuangi utawi sekar angkep nggih. Asap-asapin kuangi utawi Om Hyang Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa Lingga. Om Dewa Dewi Pratistaya Namaha. Ong Panca Brahmanam Purwa Siwam. Catur Brahma Brahmanam Purwa Siwam. Brahma Panca Resi Dewam Surya Brahmanam Siwam. Amritam Panca Resi Sapta Resi Yang Pasupati Anugraham. Om Dewa Dewi Tridewanam Trimurti Trilingga Atmaka Purusa Sudanitam Sarwa Dewa Prasamyakam. Om Ang Ong Mang Ong Brahma Wisnu Iswara Dewa Iwak Manam. Nasanam Om Guru Paduka Guru Guruam Guru Dewam Guru Mariam Guru Parantaran Dewa Anugraham Yang Guru Paduka. Inggih, tedun sumpang pidik ring karna utawi siwa dwara, pinaka tapuk padan Ida Batara Kawitan, Ida Batara Hyang Guru. Inggih, nglantur, piranti sekarang ring Ida Hyang Samudaya, dewata dewati sami, sur panugrahan. Sekar raris. Om Samudaya Masiwaya Nara Astam Sanggayam. Namaste Paiwakasaya Sarwa Sarwa Namati. Om Anugraham Anukaram Dewata Anugrahakam. Yarsanam Sarwa Puryanam Nama Sarwa Nugrahakam. Dewa Dewi Mahasiddhi Yadnya Nirmalatmakam Laksmi Siddhita Dirga Ayu Nirwigna Ayu Wati Nugrahakam. Om Ayu Werdi Yasa Werdi Werdi Pradnyan Suka Sriyam Dharma Sentana Wadika Suka Sesat. Om. Inggih, tedun sumpang tapuk padan Ida Batara Batari sami. Inggih, pinaka wasananing sembah ngiring pisan, inggih, asapin kara kalih raris munggah ngawit. Om Dewa Suksma Parama. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, tedun, kramaning sembah sampun puput. Ngiring tedun, pekuluh-pekuluh sami. Paican Ida Hyang Batara. Hyang Aksi Jera. koné manyirati. Ring kala. Kapaica tirtané suci. Tunas ajeng pada raup kapracikan ring Siwa Dwara. Angayu bagia. Yan sampun pada sida nunas paican Ida Hyang Batara. Ngamarta jati yukti kapaica nema sari. Majina beras bijan Ida Hyang Déwi Sri. Raharja rahayu. Para baktiné sareng sami sada sida mirengin suara-suari masri sunari. Enggar manah sada wénten téja sinar suci Sang Hyang Widi ring Padma Sari. Tali kasih Widi malingga patni. Masastra masuku lilit mawindu maulu sari. Asah asih asuh drada bakti malarapang canang asebit sari. Canang busung mararingitan né malengkung. Titiang Santi Sinar Musti Astiti Sari Santi. Nunas geng sinampura sekala lanis kala ngiring mangkin sineb titiang antuk Parama Santi. Om Santi, Santi. Santi. Om. Menikmati dan anu. Ini kan abot memang. Sing nganten. Den. Ini sudah. Hah? Ini sudah naik. Apa sih nanti yang gitu? Hijau sih. Tadi tak suruh bawa mereka. Tidak masalah. Hijau. Tak suruh bawa mereka. Hijau aja, hijau, hijau. Nggih. Mana? Mohon. Sing bani ngalih, harus ada di depan. Sami nggih.